Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ҫӗнӗ ертӳҫи. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе йӗркеленӗ тӗлпулура банкӑн пирӗн тӑрӑхри аталанӑвне мӗнле курнине сӳтсе яврӗҫ. Ун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Юрий Бычковский пуҫлӑх пуканне йышӑннӑранпа икӗ эрне ҫитрӗ. Журналистсемпе тӗл пулса хутшӑнни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине вӑл тӳрех палӑртса хучӗ. Часах курнӑҫма ерҫӳ тупайманшӑн вӑл каҫару та ыйтрӗ. Ҫакнашкал хутшӑнусем пӗрлехи ӗҫре питӗ кирлӗ тет вӑл. Юрий Бычковский шучӗпе банкра тӑрӑшакан командӑна йӗркелесе ҫитермелле те пӗрле тӗллев патне пымалли ҫул-йӗре палӑртмалла. Ҫемйи те унӑн Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Ертӳҫе килӗшнӗ пекех ыттисене те кунта кӑмӑла каясса шанать вӑл. Юрий Бычковский хӑй Иркутск облаҫӗнчен, пысӑках мар хуларан, Усолья Сибирскийӗнчен. Аслӑ шкултан вӗренсе тухсан Перекет банкӗн Ҫурҫӗр Байкал уйрӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Шупашкара куҫиччен Атӑл-Вятка уйрӑмӗн председателӗн канашҫинче тӑрӑшнӑ. Шӑпах тӗп банк ертӳҫи унӑн территорийӗсенчи уйрӑмӗсен пуҫлӑхӗсене уйӑрса ҫирӗплетмелли ҫӗнӗ принцип сӗнет те ӗнтӗ. Ку йӗркеллӗ япала тесе шутлать Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ҫӗнӗ ертӳҫи. Ертӳҫӗсен пӗр вырӑнта 5 ҫултан ытла ӗҫлемелле мар. Ротаци бизнеса аталанмашкӑн кӑна пулӑшать. Юрий Бычковский Перекет банкӗн уйрӑмӗн ӗҫне лайӑхлатмашкӑн шутлать. Паян республикӑра 800 банкомат тата харпӑр хӑйне тивӗҫтермелли хатӗр ӗҫлет. Вӗсене вырнаҫтармалли ӗҫ-пуҫ вӗҫленипе пӗрех. Халӗ вӗсемпе типтерлӗ усӑ курма тӑрӑшмалла. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче журналистсем банкӑн Чӑвашри офисӗсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатмалли сӗнӳсем те пачӗҫ. Юрий Бычковский ҫавӑн пек пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени яланах усӑллӑ пулнине палӑртрӗ.